Pour une journée sans stress, branchez-vous sur AIS Radio. 105.8 FM. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Mbote, jambo, anisangoma, nanga def, mekwaba, ah wi, byen bonjou. Nou adan Renésans, asi AIS Radio èvè Djolo, nou kay pasé on bèl moman ansanm ankò. Ah wi, ankò wi, paskè chak jou, nou ka ajouté on ti mòso anplis adan éritaj-la nou rèsèvwa la. Ében, an té anvi di zòt byen bonjou, mé avan sa, toujou sonjé, nou ka mandé zansèt an nou ki nou ka sonjé jòdijou, nou ka mandé yo, ében, ban nou fòs é enspirasyon pou nou pansé byen, pou nou palé byen é pou nou aji byen pandan émisyon-la nou kay pasé ansanm la. Nou ké voyé osi bénédisyon pou péyi Gwadloup, bénédisyon pou pèp Gwadloup, bénédisyon pou jènès Gwadloup ki bizwen sa onlo. Kenbé fò, pa lagé é mèt an wout. Mèt an wout adan bon sans-la, éfèktivman. Pran konsyans a sa ou yé, pran konsyans a valè ou ni, pran konsyans a richès ou ni andidan a'w, é èvè richès-lasa, bay douvan. Bay douvan é ou kréyé péyi a'w adan sa ki ta'w, pou alèz é pou byen adan sa ou ka fè. Ében, jòdijou pa on jou kon tout jou, zòt sav ki, bon, ni on biten yo ka kriyé kowonaviris ki débaké. É donk, ni onlo moun ka fè prékosyon, ni onlo moun osi ki adan panik, en, ni moun ka kouri dévalizé magazen. Bon, nou pa pòté jijman, sèl biten nou pé di, sé, prèmyé biten, ében, si ni on maladi ki ka kouri, éfèktivman, ben, nou ni obligasyon pwotéjé nou, mé nou pa oblijé paniké pou sa, nou pa oblijé ka monté vant atè pou pè tout kalité biten, fò pa nou pè nou menm. Yenki fè sa ki ni a fè, épi sonjé osi, zansèt an nou lésé onlo rimèd razyé ban nou osi pou nétwayé nou, pou pirifyé nou, nou ni rivyè, nou ni bòdlanmè, nou ni tou sa ki fo osi pou nou koumansé pran prékosyon déja adan sa nou yé, déja èvè sa nou ni. É apré, bon, si fò ajouté dòt biten, ben, nou ké vwè. Mé si chak moun pran on ti prékosyon, ében, sé ké on vag ki ké pasé, mé ki ké pasé anwo a tèt an nou. É sé tout. Donk, vwala. Alò, nou ka fè zòt sonjé ki Renésans sé on émisyon, en, fò nou toujou fè moun sonjé sa. Sé on émisyon ki la pou fè zòt dékouvè konésans syantifik é èspirityèl an nou, en, tala nou érityé di zansèt an nou la. É donk, chak fwa, nou ka éséyé konnèt tibwen plis adan lang an nou, adan syans an nou, adan kilti an nou. Nou ka éséyé osi konprann pou ki biten nou ni dé mès é labitid kon séla nou ni la a kaz an nou la. Donk, sé pou sa nou ka mété on sèten kantité zouti, yonn, dé, twa, pou nou pé sa pé kominiké avè zòt. Alò, pa ègzanp, si zòt ay si Facebook, zòt ké vwè ni on paj non a'y sé Renésans AIS Radio, zòt pé aboné zòt, é zòt pé osi rètwouvé tou sa ki ni pou nou pé kominiké ansanm. Dé pafwa osi, an pé pozé dé kèsyon, zòt pé ay gadé, zòt pé réfléchi asi'y, é zòt pé twouvé osi dé solisyon, é sa pé édé zòt konprann adan ki larèl nou yé, é ka nou vlé fè èvè sa nou ka aprann. Pas sa nou ka fè la, sé pou timoun an nou, é sèten sa ké pòté rézilta, pétèt nou pé la pou vwè sa, mé antouka, nou ké pé di nou mèt nou o travay pou lé biten chanjé, mé pozitivman. Éfèktivman, nou ka dékouvè, nou pa bizwen krazé kò an nou, nou pa bizwen koupé kou a tout pon moun. Nou ka fè zafè an nou. Nou ka di ankò ki, kòm nou ka palé di konésans spirityèl é syantifik, onlo moun pé di wi, sé biten ankò pou mennen moun adan sèkt é tousa, lafanmi, awa, a pa konsa sa ka maché. An ka di ki kèsyon a inisyasyon adan lang an nou, ében, adan tradisyon a zansèt an nou, sé on kèsyon a chwa ou ka fè, on chwa pèsonèl. Pa on moun pé vin di'w konvèti ni ayen, é an ka di é èspliké isidan menm ki konvèsyon, sa pa ni sans adan tradisyon a zansèt an nou. Mo-lasa pa ni sans, piski sé on kèsyon a zansèt, é pou adan tradisyon a zansèt an nou, pi ansyen zansèt nou ni, sé Bondyé li menm, ki vé di sé papa nou tout, é donk nou pa bizwen pon kalité konvèsyon pou palé ba'y, nou pa bizwen pon kalité batèm ni ayen pou nou fè sa. Nou jan fanmi-la, ében, tout bénédisyon fanmi-la ka rèsèvwa, sé pou nou osi, é nou pa ni pon konplèks pa rapò a sa. Donk, si ni sa ki ka santi yo byen adan konfésyon yo ni, ében, yo ka rèsté adan, sa pa pozé pon pwoblèm, en, chak moun ka kwè sa yo vlé. Mé si ou vwè, an ka di, zò ka pozé zòt kèsyon, si zò ka vwè ki ni dé biten ki pa lojik, é éfèktivman, tini onlo biten ki pa lojik, nou pa pran tan analizé on sèten nonb dè biten, mé nou ké fè'y pandan péryòd-lasa, piski nou kay rantré talè an mwa d'avril. Lè mwa d'avril, sé mwa yo kay fété Pak, mé fò nou di ka Lafrik tini a di pa rapò a sé tradisyon-lasa, piski an réyalité, nou ké montré, nou ké pran tan montré zòt ki sa yo ka montré zòt adan diskou-la ki ni alantou a Pak-la, ében, sé on tradisyon a zansèt an nou, dòt moun rèsiklé, yo réfòmé é yo mété jan yo té ka konprann li avè pansé senbolik a yo. Mé déja, pou di, si ou ka nonmen Pak, si sé pou nou di enki sa, mo-la Pak, fò nou sav sé on mo afriken, mo-la menm yo ka di adan lang ébrayik-la la, Pésah, pou di Pak, ében, fò sav osi rasin a'y sé on mo afriken. Donk, sa ka di on biten asi on tradisyon ki sòti pa bò Lafrik é ki dòt moun rèsiklé. Mé nou ké ni tan vwè sa adan on dòt émisyon, pétèt dimanch ka vin la, oubyen lòt dimanch apré la. Nou ké pran tan an nou réfléchi si sa. Donk, jòdijou, é zò vwè nou ja koumansé étidyé lang an nou adan tout dimansyon a'y, nou rantré on ti jan an nannan a'y, nou pa ay two, two, two fon, mé sé té jis pou montré zòt kijan é ki kout zyé jòdijou nou pé bay asi lang an nou, é zò vwè ki sé on senp ti mo, ola i ka mennen nou, konbyen dimansyon ki tini adan, é ki mésaj i ka pòté. Ki vé di, lang a zansèt an nou, é lang sé on kréyasyon, sé on envansyon a lòm, sé pétèt yonn dé prèmyé envansyon lòm fè é ki pa janmen lagé. Paskè dé pafwa ou ka envanté on biten, é apré sa ou ka envanté on dòt, é ou ka lagé prèmyé-la pou dézyèm-la. Mé la, tala nou pa lagé'y, paskè i té nésésè, é nésésè pou tout moun. Donk, nou ké di ki sé envansyon a zansèt an nou lasa, ében, i sèvi nou, i sèvi nou, é envansyon-lasa, ében, nou ka rètwouvé'y tout koté dan lèmonn. Mé i pati on koté. Mé èvè envansyon-lasa osi, nou pé chèché rézoud dé kèsyon ki ka fè onlo kozé adan sosyété an nou, adan lèmonn antyé. É sé poukwa jòdla, an té vlé diskité avè zòt di on tèm, é an kay ba zòt li talè, é zòt ké vwè ki èvè lang-la, nou pé rivé konprann on sèten nonb dè biten, é nou pé osi pran on désizyon, é jan nou ka fè tèt an nou travay pé édé nou konprann, ében, ka pou nou pansé di sèten biten yo ka di pa rapò a lang an nou. É donk, Sé pwen-lasa an té vlé fè èvè zòt. Nou kay kouté on ti kout mizik épi nou kay rantré an nannan a mizik-la, an nannan a sijé-la nou kay trété la. Kayembe Temba. DJ Franck. Docteur Clément Condé. Elulu Vadio, Hakuna Matata. Ye ngai. Otondisa mibali na motema na yo. Sami Saxe. Ofinafina bango lokola 207. Moto na moto akita. Placide Lengelo. La Feria Exotique 207. Désiré Luma Obama. Adeline Botangwana. Ludovic Kotoka. Didier Katalis. Serge Kema. Abbé Villa. Aimé Katalis. Eli Moukoum. Hubert Betamona. Antoine Konda. G3. Égide de fer, Petit Cap. Jos Mena Sarkozy. Adio Salemba. Elenga kendaka prière. Téléphone eleli na saka moninga. Elenga banzi yali téléphone na ye. Atala na saka oyo ya ye, téléphone yali te. Elenga agangi: "Mame, pasteur." Pasteur abanzi Elenga azwi molimo te po asaka. Elenga abi: "Pasteur, papa na bana aza na ndako. Nabosani téléphone na ndako. Téléphone eza na code te." Mame, pasteur, libala ekufi. Mama Odette Tobela, Karine Kaniki. Agnès Toumba, DJ Arnaud Technologie, DJ Piroger, Kaba Kabassou, Hippolyte Kabamba. JP Aloma. Guylaine Gila Gila. Ande Yangeso. Amelia Maye. Ignace Nyoka. Kinyoka. Turine Mwala. Mathieu Mobindi. Nathan Nyoka. Israël Andoula. Rita Mbwambwa. Kim Bwala. Mama Germaine Balenza. Sylvie Koli, Sophie Keita. Anne Mbombo. Bijou Malanga. Christian Lusakweno, Top Congo. Sikama. Nico Freitas. Mouta Pascal Kilo. Roger Tsingy. Michel Zinga. Raymond Dombassi. Jolanda. Léopold Mavinga. Jean Kimbebi Manzouga. Ében vwala, nou ka fè on ti dédikas spésyal jòdla èvè mòso-lasa. Bon, misié Jean-Luc, c'est pour vous, hein. Zaïko Langa Langa, anbyans Eyenga. Anbyans Eyenga, wi, Zaïko Langa Langa, lanné-lasa, yo ka fété 50 an mizik. 50 an mizik. É donk, yo adan on gwo touné adan le monde entier. Évidaman, kòm non ki pi komen aprézan an Bèljik, sé non afriken. Donk, touné-la ka koumansé osi an Bèljik. Apré sa, i ké fè Lafrans, i ké fè dòt péyi. Pétèt, pétèt, en, yo ké vin isi, en, yo ké vin Gwadloup, en, piske sé moun ki ni onlo fanatik dans le monde entier, ni o Japon, pétèt yo ké ay an Chin. Si ou vwè, ében, Covid-19 la, la kalmé kò a'y, paske franchman, i pa ni ayen a vwè adan biten i ka jenné vi a onlo moun. Bon, ében, tèm-la an té vlé abòdé avè zòt la la, sé sa, ès lang an nou, lè ou pran sé mo-la, san menm ay chèché twòp biten, ès lang an nou pé ban nou enfòmasyon asi kèsyon a lèsklavaj? Kèsyon-la sé, ès nou ka pansé ki sistèm èsklavajis-la la, sé on sistèm lòm afriken envanté? Ès adan mantalité a'y ki ta'y, Afriken té pé envanté on sistèm a èsklavaj? Sé sa kèsyon-la. Alò, pou nou koumansé réfléchi asi kèsyon-la, tou senpleman, piske an réyalité, fò nou rann nou kont ki lè ou vwè on moun fè on biten ki pa tèlman bèl, ki on jan lèd, é i pa fyè, i ka rann li kont sé té on bétiz, ében, i ka chèché di, ében, i pa té tousèl adan. I pa té tousèl adan. Donk, ka yo ka rakonté nou jòdla, é ki ka véglé nou, é ki ka anpéché nou konprann ka lèsklavaj yé réyèlman, é ki sé on pratik ki pa tout moun pa pawtajé. Ében, yo ké di'w konsa, wi, ében, sa inivèsèl, tout pèp asi latè pratiké lèsklavaj. Zò sèten sa? Zò ay vérifyé? Zò ni dokiman si sa? Non. Mé lè ou vwè moun ki ka fè on jan otorité, on syantifik, dé pafwa on politisyen, ou on istoryen ka vin di sa, ben, tout moun ka anvi kwè'y. Dé pafwa nou ka kwè'y, sa ka kréyé dé gwo boulvès, dé gwo dézòd ant nou menm. Pou ki biten? Pas nou pa konsyan é nou pa okouran dé pafwa ki sé moun-lasa sé dé sèvis yo ka rann. Yo ka ba yo dé biten a di, é yo kay di. É yo ka sali pétèt séryozité a travay a yo pou yo défann dé idéoloji. Alò, kijan nou pé rivé a bout adan on sitiyasyon konsa? Sa pa fasil. Sa pa fasil. É donk, prèmyé biten pou nou rèkonnèt, é zòt, aprézan, zòt koumansé ni zouti pou konprann sa, sé ki ni on kèsyon a pansé senbolik ki diféran. Pé pa ni inivèsèl si chak pèp ni on pansé senbolik ki ta'y. Sa fondamantal, é sa senp a konprann. Donk, pou té tout pèp asi latè té pratiké èsklavaj, fò tout moun té ni menm mantalité-la ki ka konsidéré ki ni on pati moun adan sosyété ki pi ho ki lézòt, é ki ni sa ki entélijan plis ki pa on moun, é ni sa ki sé dé tèbè, tèbè, tèbè ki pa konnèt ayen. Mé adan popilasyon otila tout moun sé moun, é yo ka konsidéré chak moun ka sanm chak moun, ki vé di nou ni menm kapasité-la, nou ni menm tandé-la, nou ni menm gadé-la, nou ni menm pansé-la. Ében, si adan sosyété konsa, yonn kapab pwodui dé biten entélijan, ében, sa vé di i ka konsidéré tout moun alantou a'y kapab pwodui menm biten-la, é sa pa pozé pon konplèks. Donk, adan on sosyété konsa, sa ka on jan rèd pou pé sa konsidéré on sistèm èsklavajis pé sòti adan pansé-lasa. Mé si ou vwè ou adan on lòt sistèm, ében, ki pa ka sipòté pon moun dòt ki ta'y, ében, sa toutafè natirèl ki on sistèm a pansé konsa pé pwodui on sistèm èsklavajis. Sirtou lè ou vwè sivilizasyon-lasa, ében, fonksyònman a'y sé viv si do a lézòt. Donk, i bizwen dé biten, mé sé lézòt pou pwodui ba'y. É pi yo pé pwodui bon maché, ében, pi osi yo kontan. Épi apré sa, sa ka kréyé dé pwoblèm, piski nou ka byen vwè ki sitiyasyon a onlo péyi jòdi jou dan lèmonn, é dé péyi a loksidan, sé sa. Pou yo fè lajan, pou yo fè ékonomi, pou yo pwodui, pa ègzanp, on chimiz a 1 éwo é pou yo ay vann li 90 éwo, ében, fò yo èksplwaté dé moun é péyé yo èvè yonn dé santim. Dakò? Donk, adan mantalité-lasa, ében, sa ka kréyé dé pwoblèm, piski sosyété-la ka fin pa éfondré. É sa nòmal, ou pa bizwen fè l'ENA pou fè konprann dé biten konsa. Ou pa bizwen fè Sciences Po pou konprann dé biten konsa. É sa ka mété nou an danjé, piski an réyalité, jòdi jou, si ou vwè té ni plis pwodiksyon lokal a kaz an nou, mé menm pa bò Lafrans é tousa, ében, pa té ni tousa rèlasyon èvè, pa ègzanp, Lachin. É donk, nou pa té ka pè on viris sòti an Chin pou vin tonbé si nou. Pétèt sa té pé rivé, mé pétèt osi moun té jéré sa tibwen myé. Mé nou pa té ka adan gran pè-la nou ni jòdi jou la la, tout moun ozabwa. Non, non, sa pa té ké rivé. Donk, inivèsèl, nou pé mété parantèz asi sa. Pa ni inivèsèl, piski chak pèp ni pansé senbolik a'y ki ta'y. É ni dé pèp, sa pé jen rivé yo imajiné yo té koupé on pyébwa. Moun ki ka viv an Amazoni, pou yo sé on gran dram, sé on gran krim chak fwa on moun koupé on pyébwa. Paskè yo ka konsidéré pyébwa-la sé on pwofésè. É on pwofésè ki ka di'w onlo biten, ki ka ba'w rimèd, ki ka ba'w onlo éléman pou pé sa kominiké é pou kenn sosyété a'w doubout. Donk, pou yo sé on gran dram lè on moun koupé on pyébwa. Alò, adjijé pou yo té pran on moun kon yo menm, é pou yo té mété'y ka sèvi èsklav. Donk, sa, fò nou sòti adan sa. On dòt jan nou pé abòdé kèsyon-lasa pou sav éfèktivman si zansèt an nou pratiké lèsklavaj, ében, sé pétèt ay entèwojé listwa. Sé vré, sé sa nou ni plis labitid fè, é nou ka chèché dokiman. Alò, lè ou vwè moun ka rakonté nou istwa lèsklavaj, lè pli souvan, ka yo ka fè? Yo ka koumansé pa di Léjip pratiké lèsklavaj. Wi, yo ka di sa. Léjip pratiké lèsklavaj. É pou ki biten? Pa rapòt a Labib ki ka di ki, pa ègzanp, sé Ébré-la, yo viv 430 an èsklavaj an Afrik é an réyalité an Éjip. Bon, sa biza paskè an réyalité, yo ka palé di Léjip, Léjip, Léjip. Pa ni pon yonn adan sé tèks-lasa ki ka palé ni di piramid, ni di sfenks, ni di tanp. Donk, sa vé di kilti moun-la ki ékri tèks-lasa, an moman i ékri, sivilizasyon éjipsyèn afriken-la la té ja tonbé. Ki vé di, sé Grèk-la té ja pasé, sé Women-la té ja pasé, é pon moun pa té ka sonjé ankò kijan Léjip té ka fonksyoné. Pas si a pa té sa, si sa té pasé réyèlman an tan a Léjip, ében, ni dé biten ki pa té ké posib. Tèks-la oblijé té ka palé di piramid, oblijé té ka palé di sfenks, oblijé té ka ban nou ransèyman asi kijan yo té ka fè lé sélébrasyon adan sé tanp-la. Dakò? Mé a pa sa nou ka vwè. Donk, nou janmen pé mété piramid adan sa. Parantèz, èskizé mwen. Nou pé janmen mété parantèz adan sa. Épi osi, ni dé kontradiksyon, piski, pa ègzanp, adan tèks-lasa, yo ka di'w Moïse a été instruit de toute la science de l'Égypte. Mé zò ja vwè, mésyé é dam, ki lè nou ka palé di syans, nou ka palé spirityalité. Èspliké mwen an kijan Moyiz, ki fòmé adan dé tanp, ki inisyé adan dé tanp, pa kontré kèsyon a la divinité avan i té monté asi mon Sinayi? Sa pa posib. Sa pa posib. Pas prèmyé biten yo ka koumansé montré'w, sé jistèman kijan yo ka konswa syans, é syans é spirityalité ka maché yonn an lòt. Donk, prèmyé moun ki té vin ansényé avan menm i té ay o mon Sinayi, i té vin ansényé frè é sè a'y ki ni on divinité, ki ni bon Bondyé, sé Moyiz li menm. Avan menm i té kité Léjip, i té ja koumansé. Vwala. Sé sa pou nou di osi. Donk, fò nou pran parantèz lè nou ka li on pati tèks. Pas sa pa pou, pas yo di'w sé pawòl a Bondyé pou tou sa ki maké adan pou kwè pou vérité. Pas sa sé onlo moun osi ki ékri, é ki ékri pou konvènans a yo, pou yo pé sa dominé pèp, pou yo kontinyé fè lajan. A wè, kèsyon a lajan-la toujou la. Donk, si sé pou bay ègzanp, nou ké twouvé on pakèt ègzanp, nou ké bay onlo ègzanp a nivo-lasa. Donk, nou pa menm ka atadé nou asi sa, pis sa pa tèlman sijé-la. Biten-la, sé ti vwè ki sé asi référans-lasa yo ka sèvi pou di ki té ni on lèsklavaj an Éjip. Mé sa sé fantasm a on moun ki ékri. Nou pé di sa. Pou ki biten? Pas nou ni dokiman. É nou kay wouté sé dokiman-lasa jòdi-la pou zòt. Pas an réyalité, lè ou vwè pawòl-la pété é moun koumansé di ki yo té ni èsklavaj pandan 430 an pou sé Ébré-la an Éjip, yo mandé yo, wi, mé fò zòt di nou a ki péryòd, piski an réyalité, Léjip ka dokimanté tou sa i ka fè. Tin tras a tou sa yo ka fè tout koté. Tin tras istorik, piski sé yonn dé prèmyé koté moun koumansé ékri avan Léjip. Dakò? An fen fon Létyopi, moun té ja ka koumansé ékri. É sé sistèm-lasa, sé Éjipsyen-la pèfèksyoné. Lè an ka di zòt Létyopi, toujou konprann sé réjyon a lé Gran Lak, en, a pa Abisini, en. Abisini vin Étyopi, mé sa, i vin Étyopi ta. Mé péyi-la menm yo ka kriyé Létyopi la, sé la té ni sé Gran Lak-la, la, koté Kenya, koté Rwanda, koté Kongo, koté Tanzani, sé la ki prèmyé Étyopi-la, sé la i yé. É sé la i té ni on gwo, gwo, gwo anpir. É anpir-lasa diré plizyè dizèn milyé lanné. Mésyé é dam, an ka woudi'y, plizyè dizèn milyé lanné. Ka ki ka pwouvé sa, sé lengwistik. Lengwistik. É ni dé gwo moun, dé gwo chèchè, dé gwo wouchachè ki fè travay-la é ki démontré sa tèknikman, syantifikman, ki sé té on anpir. É yo démontré ki anpir-lasa té stab pandan plizyè dizèn milyé lanné. Avan Léjip, avan pon dòt pèp té lévé kon gwo nasyon, ében, yo té ja la. Piski sa sé istwa limanité. Zòt ka tou konprann. A pa yenki istwa nèg an ka rakonté la, an ka rakonté istwa limanité. Donk, lè ou ka chèché di sé moun-la konsa, mé an ki tan Léjip pratiké lèsklavaj, é an ki tan yo té èsklav an Éjip, ében, kòm sé wa-lasa yo té pi konnèt an tan-lasa, yo ka di'w sa fèt anba Ramsès II. Wi, Ramsès II, piski ni onlo ékri, é adan Bib-la menm ni on lè yo ka palé di on Ramsès. Yo ka palé di on Ramsès. Té ni plizyè Ramsès, en, nou ké vwè sa. Té ni plizyè Ramsès. Mé tala yo pi konnèt la menm sé Ramsès II, donk yo di sé anba Ramsès II. Alò, alé, tout moun mété yo ka di, ében, Ramsès sé té on èsklavajis. É misyé Cecil B. DeMille menm, ében, i désidé i ka fè on film, Les 10 Commandements. An ka sonjé an péryòd a Simenn Sent avan, si ou pa té ay sinéma pou ay gadé Les 10 Commandements, ou pa té vwè film. Vandrèdi Sen, ou pa té vwè film. Sa, Quo Vadis, ében, ki dòt an film ankò? Mé anfen, sé té sa yo ka kriyé lé péplum, lé péplum, en, ki sé on mo ki sòti adan non yo té ka kriyé lenj a sé sénatè women la, péplum. Donk, é yo ka di sé té misyé Ramsès II ki té fè sa, sé té Ramsès II. A bon, paskè zòt konprann, vwala pa té ékri. Ében, mésyé é dam, jòdla nou kay li on tèks misyé Ramsès II ékri èvè men a'y menm, é i ka palé pou moun, i ka palé pou moun a'y, i ka voyé on mésaj pou yo. É si moun ka konprann pa ni sous dokimantè pou kontrèdi sé on pati biten moun ka di, ében, nou, nou sav jòdijou, nou tini'y. Dakò? É, pa ègzanp, nou pé li tèks-lasa, ki non sèlman Ramsès II ékri, mé i fè yo gravé i menm. É sé konsa moun rètwouvé'y. Alò, an ka ba zòt tèks-la, é an pa fè zòt tadé pou sa. Ô vous, les artisans d'élite, capables et forts, qui m'édifiez des monuments en grand nombre, vous qui êtes versés dans tout travail de la pierre, familiers avec le granit, vous, habiles et zélés à construire mes monuments, ô vous, les travailleurs accomplis, qui êtes sans paresse, attentifs au travail, qui remplissez votre tâche avec mérite et conscience, écoutez ce que j'ai à vous dire. Votre approvisionnement sera surabondant. Il n'y aura pas de carence. Votre nourriture sera très copieuse, car je connais votre travail véritablement pénible, pour lequel le travailleur ne peut exulter que lorsque son ventre est plein. An ka rèba zòt li. Ô vous, les artisans d'élite, capables et forts, qui m'édifiez des monuments en grand nombre, vous qui êtes versés dans tout travail de la pierre, familiers avec le granit, vous, habiles et zélés à construire mes monuments, ô vous, les travailleurs accomplis, qui êtes sans paresse, attentifs au travail, qui remplissez votre tâche avec mérite et conscience, écoutez ce que j'ai à vous dire. Votre approvisionnement sera surabondant. Il n'y aura pas de carence. Votre nourriture sera très copieuse, car je connais votre travail véritablement pénible, pour lequel le travailleur ne peut exulter que lorsque son ventre est plein. Alò, déja, sa ka koumansé mal pou moun ki ka di Ramsès II pratiké lèsklavaj, pas prèmyé fraz-la ja ka di ki konsidérasyon i ni pou tout sé moun-lasa. Ô vous les artisans d'élite, capables et forts. Artisans d'élite. Vous qui êtes versés dans tout travail de la pierre, dakò ? É apré, ka i ka di, ô vous les travailleurs accomplis. Bon, donk sé travayè, a pa èsklav. É sé moun ki ka travay anba solèy cho, ka tayé wòch, ka pousé wòch, ka lévé wòch, ka plasé wòch, ka vérifyé èvè sé achitèk-la si mason-la ka rèsté alinyé jan yo pansé la la. Piski si ni on koté ki konnèt jéométri, sé Léjip. Si ni on koté ki konnèt achitèkti, sé Léjip. Si ni on koté ki konnèt tèknik pou travay wòch, sé Léjip. Si ni on koté ki konnèt kijan pou skilté wòch, sé Léjip. Si ni on koté ki envanté zouti pou travay wòch, pou déplasé wòch, pou ajansé wòch, pou i tonbé lékè lékè, sé Léjip. Yo ni on tèknik, yo ni on kilti ki pwisan, é yo érityé di zansèt a yo ki yo menm té ja ni dévlopé on lo tèknik. Dakò ? É i ka di, votre nourriture sera très copieuse. A wè, zò pé jen manké manjé. Wi, pas an tan-lasa, sé vré, lajan ja ka ègzisté. Ja ni monné an lò, monné an arjan, monné an kwiv, ében, yo chak ni valè a yo. Mé le pli souvan, ka moun-la ka mandé, sé dèkwa pou yo manjé, pou yo ba fanmi a yo manjé, é pou yo pé sa viv kon i fo. É donk, yo ka pran travay an Éjip, yo kay travay an tan, dépi tan a rékòt pasé, ében, ou pé rèsté ayen a fè, inondasyon ka pasé, ében, sé on tan osi ou kay travay, ou kay travay, é ou ka ni on réminérasyon, ou ka kontinyé travay. Sé travay. É boug-la ka di'w, é vwala, en, majèsté-la ka di, je connais votre travail véritablement pénible. A, i pa ni pon dout asi sa. Travay-lasa sé on travay ki rèd. Apré, pour lequel le travailleur ne peut exulter que lorsque son ventre est plein. Sa vé di si vant a zòt pa plen, zòt ké mal fè travay an mwen é an péké kontan. Mé kòm an anvi kontan, alò an ka koumansé pa fè kè a zòt kontan dabò. An ka koumansé pa fè kè a zòt kontan, ka ba zòt tou sa zòt bizwen. Donk, nou pé konparé, en, sistèm-lasa avè sistèm èsklavajis oksidantal la, en. É nou pé konparé osi avè sa zansèt an nou viv pa péyi Gwadloup, en. É nou sav ki sé lè ou vwè zansèt an nou koumansé trapé on ti mòso, anfen, yo goumé pou yo té ni on ti mòso tè, yo koumansé ka manjé tibwen pi byen. Ki vé di avan, yo té mèg konsékan, di kon pawòl-la. Yo pa té ni sa ki té fo pou yo manjé, é anplis yo té ka travay kon bèt, é anplis yo té ka mal dòmi, é anplis yo té ka maltrété yo adan tout sans, é anplis yo pa té ni dwa fondé on fanmi, é anplis dépi yo té fè on timoun èvè on dòt, ében, yo té ka vann timoun-la. Sa sé dé gwo twomatizm. Nou pasé onlo tribilasyon pou nou la doubout jòdi-la. A wi, sé sa sa vé di. É donk, i ka di'w ki, ben, vant a zòt ké plen. Bon. Mé a pa tout, en. Tini dòt biten, en, i ka di a nivo-lasa. Pas an réyalité, tèks-la ka kontinyé. Tèks-la ka kontinyé. I ka di, pour vous, les greniers seront gonflés de blé. Chacun d'entre vous aura des provisions pour un mois. J'ai aussi empli les magasins de toutes sortes de choses, pain, viande, gâteaux, pour vous protéger de la faim, des sandales, des vêtements, de nombreux onguents. J'ai aussi mis en place un nombreux personnel pour subvenir à vos besoins. Des pêcheurs vous apporteront des poissons, d'autres, des jardiniers, feront pousser des légumes, des potiers travailleront autour afin de fabriquer de nombreuses cruches. Ainsi, pour vous, l'eau sera fraîche à la saison d'été, ki vé di chèmou. Chèmou, sé on sézon ka fè cho. Chèmou, sé sa ki bay an anglé summer. Dakò? É donk, sé pas wa-la té ka péyé byen, moun té ka sòti tout koté pou vin travay ba'y. É si ou vwè sa rivé ki ni dé moun ki sòti pa la sé Ébré-la té yé la, an ka di é si, pas nou pa ni prèv a sa, nou pa ni prèv matéryèl a sa, ében, nou ka konprann pouki biten yo té ka kité péyi a yo pou vin travay. Sé menm biten ki moun ki kité Lagwadloup pou ay travay an Frans, oubyen sa ki ay travay Kanada, sa ki ay travay Ozétazini. Lè yo ka di yo, ben, ni on koté sa ka péyé byen, ou ka déplasé. Lè yo ka di, ah, ojòdi jou ankò, ah, il faut investir, il y a des opportunités d'affaires, il faut aller regarder. Ében, éfèktivman, moun ka déplasé, moun anvi viv byen. Sa sé on biten ki natirèl. Ében, nou ka vwè ki Ramsès II, ében, si sé sa lèsklavaj, ében, ni onlo moun ki té goumé pou ni'y. É fò an di zòt on biten. Féblès a tout sistèm a travay-lasa, sé jistèman sa Ramsès II ka koumansé pa réglé. Sé kèsyon a karans-la, dakò? Il n'y aura pas de carence. Votre nourriture sera copieuse, car je connais votre travail véritablement pénible. Wi, pas menm si wa-la désidé i ka voyé, mé si ni on pwoblèm a transpò, si sa i voyé la pa ka rivé a tan, ében, moun pé rivé a ni pwoblèm, moun pé rivé osi ka mò fen, ka pran gaz, avan menm di mò fen. Ében, sa fè ki sa kréyé osi dé pafwa, sa rivé adan istwa Léjip ki té ni dé pwoblèm a karans. Donk, wa-la ka péyé, nou ja vwè sa, wa-la ka péyé, i ka péyé an tout kalité biten, lenj, soulyé, bwè, manjé, anfen, tou sa on moun bizwen adan on kaz pou fè'y touné, wa-la ka ba'w li. Dépi ou ka fè travay a'y byen, ében, i ka ba'w li. É sa natirèl. Si ou sé on bon travayè, ében, ou ka touché sa ou pou touché. Si ou sé on fennyan, pa rété la. Mé si ou sé on travayè, ében wi. Donk, kèsyon a karans-la, sa fondamantal. Pou ki biten? Pas an réyalité, sa kréyé pafwa dé pwoblèm. Alò, si sé pou nou sité on biten ki rivé, lontan apré Ramsès II, toujou adan 19yèm dinasti, piske Ramsès II, é si pou nou nonmen non-la kòrèkteman, fò nou di Massira II, Massira II, ében, lontan apré, plizyè wa apré, vin ni on wa ki monté anba non a Massira III. Massira III. Jòdi jou, zò jis pé vwè tanp-la i fè yo konstwi la, é sé on bèl tanp, é èkstraòdinè. Zò pé vizité'y an Éjip. Toujou, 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 toujou. Donk, an réyalité, ni on tèks osi nou tini, é tèks-lasa, yo ka kriyé'y, anfen, an ké ba zòt non-la talè, piski fò zòt konprann déja ki biten nou ka di. Alò, an ka ba zòt tèks-la. En la 29e année de Massira III, le 10e jour du deuxième mois de l'hiver, en ce jour, grève de la communauté des ouvriers qui disent : Nous avons faim, car il y a 18 jours de passés dans le mois. Ils s'installèrent à la partie postérieure du temple funéraire de Thoutmôsis III. Alors vinrent les scribes de la nécropole, les deux chefs d'équipe, les deux adjoints et les deux administrateurs. Ils les interpellèrent en disant : Rentrez donc. Et ils firent de grands serments en disant : Venez, car nous avons la parole de Pharaon, qu'il vive éternellement. Ils demeurèrent en ce lieu durant le jour, mais passèrent la nuit dans la nécropole, c'est-à-dire dans leur village. C'était à cause de la faim et de la soif que nous sommes venus ici, dit le texte. Nous n'avions pas de vêtements, pas d'huile, pas de poisson, ni de légumes. Envoyez-le dire à Pharaon, qu'il vive éternellement, notre Seigneur parfait. Et envoyez-le dire aussi au vizir, notre supérieur, afin qu'on nous livre notre approvisionnement. Après que les trois supérieurs les ont violemment admonestés depuis la porte du village, les deux administrateurs et les deux adjoints ont été dépêchés par le scribe de la nécropole Amonankat, afin de les ramener, les ouvriers. L'administrateur Réchou-Péret est venu et nous a dit : Kena, le fils de Oui, et Ay, fils de Oui, ont parlé en ces termes : Dites à nos supérieurs que nous ne retournerons pas. Alors, ils se tinrent devant leurs collègues. En vérité, nous ne faisons pas grève à cause de la faim. Nous avons une importante déclaration à faire. En vérité, on a commis un mauvais coup contre la place, c'est-à-dire le tombeau de Pharaon, vie, santé et force, qui veut dire qu'il vive éternellement. Donk, la, nou ni on tras a on grèv, é dayè pou yonn papiris-lasa yo ka kriyé le papyrus de la grève, piski i ka rapòté on grèv ki té pété an tan a Ramsès III, Massira III. É donk, an pa sav, en, dapré mwen, èsklav pa fè grèv, en. Donk, nou ja pé sav, en, ki sa, sé té on sinéma. Lè moun ka di ki Léjip pratiké lèsklavaj, nou ni omwen dé témwanyaj. É malérèzman, mézanmi, si zò ay an Memorial Ark la, ni on èspès de friz ka rakonté istwa a limanité, swadizan, é zò ké vwè on tèks ki ka di ki, jistèman, Massira III ay fè on konkèt é i ranmné konmen milyé èsklav. A wè? Bon. Ében, nou kay trété kèsyon-lasa aprézan. Piski an réyalité, byen souvantfwa, nou ka vwè, asi sé pawa a sé tanp-la, dé désen bizar. Bon, nou ka vwè, é sa, an ka di zòt, si zò ay aprézan la, la, asi paj Facebook an nou, asi Renaissance AIS Radio, zò ké vwè foto-la. A pa on foto trafiké, sé foto an mwen menm an fè an Éjip. Donk, zò pé sèten ki dokiman-la i fyab. Zò ké vwè tin on pati a foto-la, zò ka vwè omwen sis nonm ki doubout, dé bra a yo maré dèyè do a yo, anba ni on èspès dè kartouch, mé kartouch-la ni dé ti pwent tout alantou a'y, konsi sé diré sé dé pikan, é i ni non a pèp-la maké adan kartouch-la. Enben, asi baz-lasa, yo ka pran pou di ki sé té dé èsklav, sé té dé kaptif, piski évidaman, ou ka vwè yo maré. Wi, yo ka di sa, sé té dé kaptif. É donk, asi baz-lasa, yo ka di, ben, wa-la, enben, i soumèt sé moun-la. É la ankò, yo ka jis di sé Ramsès II ki mété sé moun-lasa an èsklavaj, piski sé kartouch a'y ki anho. Kartouch a Ramsès II, le seigneur des deux terres. D'accord ? Le souverain du sud et du nord, le souverain de la Haute et la Basse-Égypte, le souverain de la ville et de la campagne, le souverain du visible et de l'invisible, tout sa maké adan non a wa-la, en, asi dé ti senbòl ki sé on mouch a myèl é on, yo ka di on pyé koton. On pyé koton, yo ka di on roseau fleuri, mé an réyalité, sé on pyé koton. Piski sé senbòl a Haute-Égypte, é an Haute-Égypte, sé la yo té ka planté koton, é an Basse-Égypte, sé la yo té ka lévé myèl. Mé an menm tan, dèyè sé dé senbòl-lasa, tini onlo valè, piski an réyalité, non a myèl-la, Mokonzi, sé non osi pou di wa-la, Mokonzi. Zò konprann? Zò konprann? Bon. Enben, an dézolé, en, pou sé moun-la ki ka di sa la. Pas si yo vwè dé moun dé men a yo maré an do a yo, é yo ka vwè sé senbòl a on pèp, enben, sa ki ké trayi pansé-lasa, enben, sé kòd-la. Alò, zò ka vwè, yo ka di a kaz an nou, kòd a yanm maré yanm, enben, kòd a yanm maré yanm vrèman. Pou ki biten an ka di sa? Pas an réyalité, si zò gadé an bout a kòd-la, zò ké vwè, i ka fin èvè on ti fòm patikilyé ki sé on flè. Dakò? É flè-la, kijan yo ka di flè-la an lang afriken? Enben, sé fourou. Mé fourou, sa vé di osi mayé, fè alyans. Donk, an réyalité, sa ka pòté nou adan tradisyon a Lafrik é tradisyon a Léjip. Kijan yo té ka fè alyans, kijan yo té ka konstwi péyi-la, asi alyans, asi mayé. Donk, pèp-lasa, éfèktivman, wa-la soumèt li. Mé i pa enki soumèt li konsa, èvè i konsidéré sé moun-la sé, i ka dominé yo, sé moun-lasa sé dé enféryè. I sélé on pakt a non-agrésyon. É pakt a non-agrésyon-lasa ka fèt èvè on mayé. Ki vé di, pou yo arété fè lagè, fò yo fè alyans, pas dépi yo sé menm fanmi, dépi i mayé, dépi ni mayé, sa vé di sé menm fanmi-la, é moun pa ni dwa fè lagè, é sé lalwa ki kay réglé tout konfli, a pa lagè. Lagè sé fini. Donk, i ka mayé avè ki biten? I ka mayé avè on fi a péyi-la. On fi ki ni san wayal. É donk, dépi i mayé avè'y, ében, sa vé di yo fè alyans. É donk, sa vé di pèp-lasa ka rèkonnèt dwa éjipsyen-la, é ka rèkonnèt, i ka rèspèkté dwa éjipsyen. Donk, i ka soumèt li, mé a pa douvan Léjip, i ka soumèt li douvan dwa éjipsyen. É donk, lè nou ka vwè sé moun-lasa, do a yo maré, sa vé di dé pèp, Ramsès II adan dé pèp ki té ka éséyé jendé Léjip, tchoké'y, chèché'y tren, ében, i soumèt yo é i fè on alyans èvè on mayé pou sa té réglé, pou pa té ni pwoblèm ankò. Dakò? Donk, pa ni kèsyon a èsklavaj adan biten-lasa ankò. Sé sa pou nou konprann. Pa ni èsklavaj-la. É sa ou ké konprann osi ki sa yo ka kriyé on arèm, sé on enstitisyon politik. A pa on koté wa-la ka mété fanm pou i pé sa anmizé'y jan i vlé, jòdi i èvè tala, dèmen i èvè tala, apré sa i èvè tala. An-an. Sé on enstitision politik, pas si ou pa vwè i pa fè sé mayé-lasa, ében, sa vé di péyi-la toujou an boulvès, toujou an lagè avè tout moun. Mé ou pé pa toujou an lagè avè vwazinaj a'w. Dèmen ou pé bizwen yo. É prèv-la, sé ki, pa ègzanp, sé Nibyen-la, ében, tanto yo té an lagè avè Léjip, tanto yo té bon zanmi. Tanto yonn édé lòt, tanto yo fè fas ansanm ansanm. É tanto yo osi yo té an lagè. Mé chak fwa té ni dé wa nibyen é éjipsyen ki té ni on bon fon, ében, yo fè on alyans é sa pasé byen. Sa pasé byen. Donk, vwala, sé sa pou nou di. Nou ka fè on ti pòz mizik, épi pétèt apré, nou ké di dé mo avan nou tounen asi 11 è. Oké. Nou ka kontinyé. Vwala, vwala. Ben, nou té pa bò Mali la, zòt ka vwè, koral-la ka chanté, koral-la ka palé, koral-la ka priyé Dyé. A wi, sé sa. Donk, nou gadé prèmyé volé a kèsyon-la asi lèsklavaj. É sa, sé té lantikité. É nou ka rann nou kont an réyalité ki péyi an nou, péyi a zansèt an nou, té ni dé enstitisyon ki té byen réglé. Sé pou ki biten, onlo moun ka vlé kritiké Lafrik, é yo ka di, a wi, sé mové mès, sé kisisi, sé kisila, paskè yo ka vwè, a wi, a lè modèn, nou pa ni pou fè sa. An? Léwòp pou menm la dépi 2000 an, mé Lafrik la dépi pasé 200 000 an. 300 000 an menm pou sèten, sèten ka di sé 300 000 an. Zòt ka konprann, si ou vwè yo pran désizyon-lasa, yo pa ni tan réfléchi é twouvé pou ki biten fò yo aji konsa. Toujou ni on gwo, gwo, gwo lojik. An ka toujou di sa, en, tansyon pou dèmen, sé péyi-la ki ka kritiké Lafrik la, pa mété yo ka fè menm biten. Sé vré, en. Paskè zòt ka vwè, pa ègzanp, si yo ka désidé ki adan on sosyété, chèf-la sé pi gran gason a papa é manman, adan tout timoun yo fè, sé pas yo sav Sé pas yo sav, jistèman, ki ou sèten manman, ou pa sèten papa. Donk, éritaj-la, i dwèt la, i sèten. Donk, sé pou ki biten fanm ka érityé. É an menm tan, fò ni on moun ki pa ni entéré pran pou yonn ou pran pou lòt, pas li menm pa érityé ayen. Ében, sé pou ki biten yo ka désidé ki tala ki ké chèf-la, i pé érityé ayen, é i pé ba timoun a'y transmèt pon éritaj. É an menm tan, tonton-lasa, nou ka palé la, ében, i ni pi otorité asi sé timoun a vilaj-la, a timoun a fanmi-la, ki pwòp papa yo. A, sé sa. É non-la menm pou nonmé tonton-lasa, sé tantant. An réyalité, mo-la vlé di tantant. Sé pou di zòt ki nou adan on sosyété matriyakal. An ja ni abitid di sé biten-lasa, an ka pansé zòt ka abityé zòt é komansé abityé avè sa an ka di pa rapòt a sa. Donk, apré 11è, nou ké rantré adan dòt domèn, dé zòt domèn. Nou ké vwè kijan sa pasé antan yo komansé, sé Éwopéyen-la komansé pratiké lèsklavaj. Pou nou chèché sav, ès té ja ni sistèm-lasa enstalé adan Lafrik de Lwès, dakò, avan, pa ègzanp, sé Arab-la, é kijan yo vin twouvé, ki mo yo vin pran pou yo pé nonmé, pa ègzanp, èsklavaj. Donk, sé sa nou ké vwè talè, nou ké touné virgil an nou pou 11è. É apré, nou ké vin ka réfléchi asi on mo, on mo ki ka di rèlasyon lòm é nonm é nonm adan sosyété té tini. Ès sé té on rèlasyon a pwofitasyon ou ès sé té on rèlasyon a rèspé é a rèkonésans ki tout moun sé moun? Nou ka rètounen adan ti moman. On kout mizik é nou ka viré 11è. AIS Radio. Il est 11 heures. Il est 11 heures en Guadeloupe. AIS Radio, 105.8. AIS Radio. La culture, le sport, l'environnement, c'est l'affaire de AIS Radio 105.8. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Mbote, djambo, anisogoma, mekwaba, nanga def. Byen bonjou, zò adan Renésans avè Djolo asi AIS Radio. É nou ka komansé dézyèm lè an nou asi tèm-la nou ka dévlopé la, chèché sav ès sistèm èsklavajis-la sé on biten ki pé sòti adan lèspri a on Afriken. Ében, sé vré ki yo ka di osi ki sa sé on biten ki inivèsèl, ki tout moun pratiké sa, donk pa ni rézon pou on pèp kon Léwòp pa té pratiké, piski tout moun té ka fè'y. É sa nou ka vwè jòdijou, sé blag a mas. Tout pèp pa oblijé fè menm biten, piski chak pèp ni on pansé senbolik ki ta'y, é asi pansé senbolik-lasa, i ka dévlopé on kalité lang, é i ka dévlopé osi on mantalité, é asi mantalité-lasa osi, dèyè mantalité-lasa, tini, pa ègzanp, on jan i ka vwè lavi, on jan i ka konsidéré lézòt. É asi jan i ka konsidéré lézòt, ében, i ka mété osi dé rèlasyon. Donk, si ou pa ni mantalité a méprizé lézòt, é a èksplwaté lézòt, é a soumèt lézòt, ben, sa pé jen vin an lidé a'w kréyé on sistèm konsa. Menm si apré, ben, moun pé, avè antrènman, en. Défen Guy Cornély té ka di, chak vis é tout vis nou ni, sé vis a moun vini. Ki vé di, ében, ou pa oblijé konnèt on biten, mé lè ou vwè pétèt ou twouvé on kontak, ou pé rivé a kopyé, imité, é imité ka détenn, pas a pa ta'w, a pa ta'w. Sé sa osi pou nou konprann. Donk, yo ka di, ében, Lafrik té ka fè sa, donk yo fè, yo si. Bon, vwala. Mé sa pa ka èspliké é èskizé pèsonn. Pèsonn. Pou ki biten? On lè yo ka palé'w di le siècle des Lumières. Le siècle des Lumières. Donk, sa vé di, tini on tan té moun an Frans té ka viv an nwèsè, é apré yo trapé lalimyè. Donk, si pandan tan a nwèsè, yo té ka fè sa, lèsklavaj, èksplwaté moun é tousa. Mé lè ou vwè lalimyè fèt, é kòm zò di zò kay pòté limyè, sivilizasyon pou Afriken, ében, sé zòt ki té dwèt rèfizé achté. Si zòt té twouvé moun ka vann nèg, ében, zòt té dwèt di, non, ce n'est pas humain. Zòt té dwèt fè sé chèf afriken-la lamoral. É di yo konsa, sa pa ka fèt adan on sosyété sivilizé, moun pa vann moun. Moun pa vann pèp a yo. Moun pa vann timoun a yo. Mé sé sa ki pasé? Okontrè, sé sa ki té ka mennen yo la. Sé sa yo té kay fè la. Sé sa yo té kay chèché la. Donk, siècle des Lumières, blag a mas. Blag a mas. É nou pé di ki lè ou vwè kèsyon a lèsklavaj-la sa ka pozé, sé toujou lé menm biten yo nou ka tann. É yo jis kay chèché moun an Afrik pou vin di yo konsa, wi, nous vous demandons pardon aux Antillais parce que nos ancêtres ont pratiqué l'esclavage sur vous, c'est pourquoi vous êtes partis. Mé ki moun ki mèt vis-la adan? Ki moun ki mèt vis-lasa an tèt a yo? Moun-lasa, i pa mérité osi yo kongné si tèt a'y, yo kongné dwèt a'y pou fè'y konprann i pa té dwèt fè sa? An? Bon. Ében, kèsyon nou pé pozé. Ka éwopéyen ki rivé la pou prèmyé fwa an Afrik, ka yo twouvé? Ès yo twouvé on koté yo té ka vann nèg é yo ay asi on laplas maché, yo achté nèg, oben ès sé yo menm ki kréyé tout biten? Alòs, moun ké di, mé kijan ou vlé rézoud kèsyon-lasa? Pa ni dokiman pou sa. A ben non, mé médam é mésyé, mésyé é dam, é jenn timoun ki ka kouté mwen la, lé granmanman, lé granpapa osi ka kouté nou, é tout moun ki ka kouté nou pa bò Gwadloup, mé Matinik, Kanada, Étazini, Lafrans, Larényon, Lagiyàn, Labèljik, zòt tout, fò zòt sav ki ni dokiman. Lé prèmyé Éwopéyen ki ay an Afrik pou sa, pou kèsyon-lasa, sé sé Pòtigé-la. Lafrans rantré ta an biznès-la. Sé Pòtigé, sé Panyòl, sé Anglé, é lwen apré, Fransé. Mé nou ni on dokiman, on dokiman, sa èkstraòdinè. Sé on boug, non a'y sé té Gomes Eanes de Zurara. Gomes Eanes de Zurara. Misyé-lasa, sé té on anplwayé a Don Enrique. Don Enrique, sé té gason a wa a Pòtigal. É misyé-lasa ka rakonté on istwa a'y. Istwa a'y, i maké'y adan on liv, non a'y sé Chronique de Guinée. Chronique de Guinée, sé on liv ki sòti adan édisyon Chataigne, é liv-lasa, i parèt pou prèmyé fwa an 1453. É an ka fè zòt sonjé ki Kristòf Kolon sé 1492. Donk, lontan apré. Mé dépi an tan-lasa, Pòtigé té ja kay an Afrik. É yo té ja kay èvè lidé a kenbé Afriken pou dépòté yo. É donk la, misyé-la ka rakonté'w, prèmyé èkspédisyon Pòtigé fè an Afrik, koté Moritani. É i ka rakonté'w kijan yo kenbé prèmyé Afriken yo kenbé, kijan yo kenbé'y pou yo mété'y an èsklavaj. Sa sé on gwo dokiman, sa. Prèmyé èkspédisyon a Pòtigé ka fèt anba lòd a Don Enrique, ki sé gason a wa a Pòtigal, yo ka kriyé João Prèmyé. Zòt vwè biten-la dokimanté. Nou ni sé non-la, nou ni liv-la, nou ni sé lanné-la. Bon, ében, gason a João Prèmyé, Don Enrique, ka voyé é ka fè yo préparé dé bato pou yo désann démantibilé moun an Afrik é pou yo kenbé Afriken an lidé a yo pou yo mennen yo an èsklavaj. Donk, sé pa yenki Kolon pou nou konyé asi'y. Kolon sé 1492. La, nou an 1441. É liv-la menm ké sòti an 1453. Bon. Ében, annou li ka misyé Gomes Eanes de Zurara ka rakonté. En cette année 1441, l'infante Don Enrique, fils de João Ier, fit armer un navire de petit tonnage dont il remet le commandement à un certain Antão Gonçalves, son garde-robe, qui n'était encore qu'un tout jeune homme. Ils découvrirent des traces d'hommes et de jeunes gens dont le nombre, à ce qu'il leur parut, pouvait s'élever à 40 ou 50. Et revenant vers la mer, ils ne cheminèrent pas longtemps sans voir un homme nu qui suivait un chameau et qui tenait deux sagaies à la main. Les nôtres se mirent à le poursuivre. Alfonso Gutiérrez le blessa d'un coup de lance et l'homme, effrayé par ses blessures, jeta ses armes comme pour s'avouer vaincu. Et les nôtres s'emparèrent de lui, non sans un très grand plaisir. An ka ba zòt li. En cette année 1441, l'infante Don Enrique, fils de João Ier, fit armer un navire de petit tonnage dont il remet le commandement à un certain Antão Gonçalves, son garde-robe, qui n'était encore qu'un tout jeune homme. Ils découvrirent des traces d'hommes et de jeunes gens dont le nombre, à ce qu'il leur parut, pouvait s'élever à 40 ou 50. Et, revenant vers la mer, ils ne cheminèrent pas longtemps sans voir un homme nu qui suivait un chameau et tenait deux sagaies à la main. Les nôtres se mirent à le poursuivre. Alfonso Gutiérrez le blessa d'un coup de lance, et l'homme, effrayé par ses blessures, jeta ses armes comme pour s'avouer vaincu. Et les nôtres s'emparèrent de lui, non sans un très grand plaisir. Vwala, mi konsa biten-la moun-la koumansé. É sa ki entérésan, sé kè lè nou ka li sa, boug-la pa di'w i rivé on koté, i mandé ola yo ka vann èsklav, ola laplas maché a èsklav-la yé. É i pa di'w pon moun akonpanyé'y, pon moun di mi sé la sa ka fèt, é i pa di'w i rivé, i sizé, é i mandé konmen, é yo prézanté'y dé modèl, é i di tala ka plè mwen, tala pa plè mwen, èvè i chwazi, i pati. Yo varé on moun, yo blésé'y, yo blésé nonm-la, é yo kenbé'y, é yo baké'y anba bato a yo. Mi sé konsa sa koumansé. Mi sé konsa sa koumansé. An ka rèba zòt référans-la pou zòt ay chèché liv-la, paskè ni onlo dòt enfòmasyon adan. Non a liv-la sé Chronique de Guinée, édition Châtaigne, Gomes Eanes de Zurara. Donk, sa ka ékri GOMES, pli lwen, EANES, de, DE, Zurara, ZURARA. Édition Châtaigne. Liv-la sòti an 1453. Mwen, an pa vwè dé moun ki vin fè on komès, en, la. Dakò? An pa sa an ka vwè. An dwa fransé, sa ka pòté on non, sa. Yo ka kriyé sa criminel en bande organisée. Dakò? Paskè yo kidnapé on moun. É pou yo té kidnapé'y, yo blésé'y. Jòdla, jis a jòdijou, an dwa fransé, sa sé on krim. Donk, lèsklavaj koumansé adan on krim. Sé sa. Sé sa pou nou vwè. Donk, dézolé pou moun ki té vlé di nou on dòt biten, mé nou ni tèks-lasa. É an tan-lasa, ka yo té ka fè, yo té ka kenbé sé moun-la, èvè yo té ka mété yo asi on lilèt, é yo té ka lésé yo dégouté la. Si an di on lòt mo, zòt pé konprann. Yo té ka fè sé moun-la dégouté la avan yo té pati èvè yo o Pòtigal. É sé apré 1492, apré Christophe Colomb, yo ka koumansé varé sé tè a sé Amérendyen-la, é sé a moman-lasa yo ka koumansé di, bon, 1643, yo èkstèminé an Gwadloup, pratikman, an ka di pratikman, yo èkstèminé tout Karayib ki té la. Té ka rèsté dé grenn moun sèlman. É sa ki té pé, yo sové po a yo, yo ay Dominik. É sé lè vwè yo fè sa, yo di lavwa bay, é yo koumansé ka fè zansèt an nou rivé an péyi-la pa krèy. Mi sé sa. Mi sé sa. Donk, si ou vwè, nou ni on dokiman ankò, si ou vwè zansèt an nou sé té mantalité a yo, ében, lè vwè misyé Eanes Gomes de Zurara rantré pa bò Moritani oubyen Giné, kèlkèswa la i té twouvé, prèmyé biten yo té mandé, sé ès i vin achté. Mé i pa di'w sa. I di'w i vwè on boug ka maché toutouni dèyè on chamo, é boug-la té ni zam a'y, pétèt sé lachas i té kay, pétèt sé a kaz a'y i té ka rantré, pétèt i té sòti bwè douy. Mé antouka, sé konsa i té ka rantré a kaz a'y. É yo pa mandé'y ka i ka vann, yo envaré'y, é yo pati èvè'y. Bon. Ében, vwala, ni on dòt dokiman. La, aprézan, nou kay pozé on dòt kèsyon. Ès adan lang afriken, avan arivé a sé Arab-la, piski nou pa ka oubliyé ki sé Arab-la osi té adan trafik-la, ès avan arivé a sé Afriken-la, ében, té tini on mo adan lang a yo pou nonmé èsklav? Dakò? Ès té ni on mo pou nonmé on èsklav? Ében, nou pé pozé kèsyon-la, é nou ka rann nou kont an réyalité ki non. É kijan sa pasé? Ében, zò sav, nou toujou di ki tini on lyannaj ka fèt ant on mo pou nonmé on réyalité é on nòt. Donk, lè ou vwè sa ka pwodui, dakò, ében, sé moun-la, yo ka vwè kijan yo ka trété sé Afriken-la. É lè ou vwè yo vwè kijan yo ka trété sé Afriken-la, ében, yo ka komansé pa éséyé réfléchi asi kijan yo ké kriyé sa. Kijan yo ké kriyé pratik-lasa ki yo pa konnèt, é ki mo yo ké sèvi pou nonmé. É donk, an réyalité, nou ni on ègzanp, aka, pa ègzanp, lé Fang, ki yo té ni on jan yo té ka fè. Pa ègzanp, yo té ka vwè, i té ni dé zannimo ki té ka lévé lib é dé zòt zannimo ki té ka lévé an kalòj. É donk, pa ègzanp, pou zannimo ki té lib, sé té poul, sé té kabrit, sé té kanna, sé té chyen. Dakò? Épi rèstan-la, ében, sé té dé bèt yo té ka mété an kaj. É donk, mo-la ki té ka nonmé sé bèt-la yo té ka kenbé vivan é yo té ka gadé pou aprivwazé la, pou mété yo an kaj, ében, sé bèt-lasa, sé non-lasa ki té ka sèvi pou nonmé, sé mo-lasa, kòm yo pa té ni dòt mo, ében, sé mo-lasa ki sèvi pou nonmé on moun ki an èsklavaj. Pa ègzanp, yo té ni on mo, pa ègzanp, ki sé nsaga, nsaga, ki sé on bèt. É yo té ka di, pa ègzanp, on bèt ki yo ka kenbé pou kenbé an gran bwa, é yo té ka mété adan on pak ou on koté pou yo té lévé'y, é yo té ka gadé'y pou yo aprivwazé'y. Ében, yo té pé di, pa ègzanp, nsaga ngou, pou di sangliyé, pas sangliyé-la sé on kochon sovaj, é yo kay kenbé'y an bwa, é yo ka mété'y adan on pak. Dakò? É pétèt, é tounen di, pa ègzanp, nsaga ko, ki sé on péwoké, péwoké-la, ou pa bizwen aprivwazé'y, ou pé lésé'y lib asi on pèchwa, i ka rèsté. Donk, zò ka vwè, yo transféré mo-la pou té nonmé bèt yo ka lévé an kalòj, é donk, sé mo-lasa yo pran pou di èsklav. Adan lang afriken, an ka ba zòt ka a lé Fang. Ka a lé Fang, sé sa. Donk, yo pa pwodui mo-lasa yo menm. Yo pa pwodui mo-lasa yo menm. Yo sèvi avè dé mo ki té ka rann menm konsèp-la. Zannimo ki ka lévé lib an savann, kon poul, kabrit, kanna, chyen, pa ka pòté menm non ki bèt yo ka kenbé kon sangliyé, tousa, é ki oblijé mété yo adan on kalòj, sinon yo ka pati é ou ka pèd yo. Donk, yo di, ében, mi sé Éwopéyen-la, ében, mi yo ka fè nou sibi sa zannimo ki lévé an kalòj ka sibi. Sòf ki zannimo ki té an lévé an kalòj aka lé Fang, ében, an pa sèten yo té ka ba yo fwèt toulé jou. Yo té ka manjé, sa di ki yo ka lévé, yo adan on kalòj, mé yo ka bwè, yo ka manjé. É yo pa lésé yo mò fen, alòski sé pa menm ka-la. Dakò? Tousa osi pou nou pé di dé mo asi orijin a on mo, en. É sé vré ki avan nou pa té ka fè sa, mé dépi dé ou twa tan, é apré sa ki pasé an 2009, apré mouvman LKP, moun mété yo ka jénéralizé mo béké. Mé mézanmi, lésé mwen di zòt on biten. Orijin a mo béké vlé di on moun, a lorijin, on moun ki ni on pouvwa, dakò? A lorijin, pa ègzanp, an lang achanti, yo ké di nbaké, ou mbwaka an poula pou di pouvwa. Mé an réyalité, sans-la glisé. Lè labolisyon, lè, pa labolisyon, lè lèsklavaj rivé, ében, mo-lasa glisé. Moun-la ki vin twouvé ni pouvwa-la, sé moun-lasa osi ki té ni pi pouvwa adan péyi-la, ki té ka dominé, ki té ka kolonizé, ében, sé ki té ka pratiké èsklavaj-la. Donk, sans a mo-la glisé. É donk, vin twouvé dé mo an banbara pou di maké, propriétaire d'esclaves. Dakò? Bakin, maître d'esclaves. Donk, mo béké vin on mo pou di propriétaire d'esclaves. Bon, an pa la pou di pon moun ka pou yo dwèt fè. Mé réfléchi, lè nou ka sèvi avè mo-lasa, ka nou ka di? É ka nou ka konsidéré an tèt an nou? Vwala. Donk, sé té on ti parantèz pou ba zòt on enfòmasyon. Épi, donk, nou ka vwè ki pa té ni mo, ki prèmyé moun yo mété an èsklavaj, sé kenbé yo kenbé'y pa fòs. Donk, nou ka vwè déja sa pa ka korèsponn. Mé nou ni on mo adan tradisyon an nou, adan mo nou ka sèvi ankò, en, ni dé moun ki konnèt mo-lasa, menm si yo pa sèvi avè'y tout tan, pou nonmé jistèman, on mo pou nonmé konmès, é ki ka di nou on biten asi kijan lòm té ka konsidéré'y antan i té ka viv si kontinan afriken-la. Mo-lasa, ében, sé mo lolo. Mo-lasa, sé lolo. É an ka di zòt on biten, mo-lasa ni onlo enfòmasyon pou i ban nou. Dakò? Alòs, sa nou té pé di asi mo-lasa, sé ki, lè ou ka gadé adan sé diksyonè-la, sa pa sèten ou twouvé ka lolo vlé di. É sé toujou sa an ka di, mézanmi. Lè ou vwè ou ni on mo adan langaj a'w, lè ou ni on mo adan langaj a'w, é ou ni on diksyonè ki ka ba'w on définisyon, é ki pé pa ba'w on étimoloji, ében, ou bloké pas ou pé pa ay pi lwen. Pas, pa ègzanp, si an gadé adan diksyonè, pi méyè diksyonè nou ja jen fè asi lang an nou, ében, i ka di'w ki on lolo, sé on, an ka ba zòt li an fransé, en, pou zòt konprann, piski sé konsa i maké. Petite épicerie où l'on vend un peu de tout. Petit commerce, petite boutique. Vwala, mi sé sa. É lè yo di'w sa, yo di'w tout. Mé pouki biten zansèt an nou kriyé sa lolo? Ka lo vlé di, ka lolo vlé di, pa kijan ou ka wè la, liyé sa? Ében, nou ka vwè ki, pa ègzanp, ni on lyannaj ant mo pou nonmé zétwal é mo pou nonmé flèch. Dakò? Adan lang a zansèt an nou, sé sa, tini on rèlasyon. Pa ègzanp, pou ba zòt on ti ègzanp, yo pé di, pa ègzanp, an pwoto-Grassfield, sagn, zétwal, é yo pé di, pa ègzanp, an basa, songn, pwent, sougn, flèch. Dakò? Donk, ni on rèlasyon ant sé dé-lasa. Pouki biten an ka palé di flèch? Pas lè ou vwè zansèt an nou an Éjip ka ékri mo konmès, fè konmès, ében, adan mo-la, ni on senbòl ki sé flèch-la. É donk, sa vlé di rèlasyon-la ki ni ant zétwal-la é flèch-la, ében, i enpòtan. Pas si ou vwè ou nonmé flèch-la adan lang afriken, ében, ou ka nonmé kijan zansèt an nou té ka di konmès, fè konmès an tan a yo. Mé rèlasyon-lasa ki ni ant flèch-la é zétwal-la ka ban nou non a konmès a kaz an nou. Pa ègzanp, nou ké vwè ki, pa ègzanp, an Yanda Donm, yo ké di to pou di flèch, dakò? Ou mé yo pé di osi outolo an Xhosa, ki sé on lang a Lafrik di Sid, outolo, flèch. Ntolo, flèch an lang péyi Mo. Lè ou di outolo, sé konsi ou ja di étwal. Dakò? Sé rasin a mo zétwal. Mé sé rasin a mo zouti osi. Pouki biten zouti? Pas lè lòm koumansé fè zouti avè métal, sé métal, sé météorit i té kay ranmasé an dézè-la, i té ka fè yo fonn. Donk, lòm, dépi lontan, sav tini on rèlasyon ant métal é zétwal. Dakò? Bon. Mé annou gadé kijan dòt koté yo ka kriyé zétwal asi kontinan afriken-la. Adan sé lang a Dogon-la, ou ni on mo, sé Dougouldom, pa ègzanp, ki sé on lang Dogon, sé tolo, zétwal. Donosa, tolo, zétwal. An lang Banbara, ki sé on lang a péyi Mandeng, Bambara ka di'w dolo zétwal, mé i ka di'w osi lolo zétwal. Lolo zétwal. Donk, mi rélasyon-lasa ki tini, é nou ka vwè réflèksyon, nou ka grandi pa rapò a sa. É nou ka konprann pouki biten an di zòt ni rélasyon ant zétwal é flèch é konmès. An di zòt sa pas flèch-la, non a flèch-la, sé non a konmès-la. Sé on mo ki ka sonné menm jan ki mo a konmès-la. Sé poukwa i adan konpozisyon grafik a sé skrib-la éjipsyen-la fè. Bon, donk nou ni lolo konmès a kaz an nou, lolo zétwal an banbara, lolo zétwal an lang gandja, tolo zétwal an donosa, ntolo flèch an lang péyimo é outolo flèch an kosa. Mé nou ni lolo, é tini on lòt jan si yo ka ékri mo-la pou di fè konmès-la, yo ka désiné on zyé. Donk sa vé di, zyé-lasa ni on rélasyon avèk konmès. Éfèktivman, lè ou ka achté on biten adan on moun, fò ou ka véyé sa ou ka fè pou yo pa kouyonné'w. Donk fò ou fiksé atansyon a'w, fò ou ka gadé. Donk mo pou di gadé, ében, ka ban nou osi non a lolo-la. Pa ègzanp, an lang kinga, nou ni lola vwè, nou ni lola vwè an yao, lola vwè an wungou, lola vwè an wanda, lola ou lolo, ében, sa ka ban nou sé menm mo-la, sa ka dépann kijan ou ka pézé pou pwodui son-la, pou pwodui sé vwayèl-la. Pa ègzanp, nou ni lolia vwè, dakò? É nou ni, pa ègzanp, kilélé vwè, ki vé di lélé sé vwè. Mé sa ka ban nou on biten, sa. Pa ègzanp, nou ka rann nou kont ki, pa ègzanp, non a zyé, ében, sé lè zyé, lè zyé an mayo, lè zyé an yakoma, li zyé an yanba, ibilo lo zyé an ounémé, loli zyé. An sèten lè an di loli, sa ka fè zòt sonjé on biten. Loli. É donk, si lè sé zyé, ében, lè ou ni dé zyé, an ka di zòt, on pè natirèl, dé biten ki ka fonksyonné toujou ansanm, dé zyé a zòt, dé zòrèy a zòt, dé pyé a zòt, dé men a zòt, ében, pou nonmé yo, ou ka doublé fonèm-la. Donk, si zyé-la sé lo, ében, dé zyé-la sé lolo. Donk, zòt ka vwè sa an ka di zòt la, nou ka vérifyé'y ankò. Nou ka vérifyé'y ankò. Donk, on moun ki lèlè, sé on moun ki ka véyé zafè a moun pou ay mal palé apré. Dakò? É ou jis ni mo makolèlè, mé an ka di zòt ki mako, mo-lasa, i ni vèb maa a lang éjipsyen ki vé di vwè, é ko ki sé dézyèm moun maskilen a konjigézon a éjipsyen ansyen. Donk, mako, sa vé di ou ka gadé, ou ka véyé. Dakò? Sé pou ki biten non a'y sé mako. É lèlè, sé on moun ki lèlè, sé on moun ki ka véyé pou ay mal palé apré. Mé ni, an ja di zòt osi ki adan lang an nou ni omofoni. É donk, èvè ki biten lè gadé ka bòné? Ében, i ka bòné èvè lè ki vé di fè, lé, lé, fè, boujé. Sé pou ki biten on zyé loli, sé on zyé ki ka boujé, ki ka asi koté. On zyé loli, pas loli sé boujé osi. Loli sé non a zyé-la, mé sé non osi pou di boujé, ay akoté, déplasé. Donk, lè sé osi fè, lé sé fè. Donk, an lang abé, yo ké di lè pou di fè, abidji li pou di fè, é sa sé non a zyé. Osi, sé on omofòn. É sé pou ki biten, pa ègzanp, yo ké di on moun, a, ou vwè, ou fè lè a'w, ki vé di on moun té ka véyé zafè a'w. Ou pa di ayen, ou lésé'y fè tou sa i té ni a fè, épi ou ka di, bon, ou fè lè a'w, é moun-lasa, i oblijé wont. Mé ou pé di osi, on moun ka lélé. Lélé ki vé di rimé, soukwé kò a'y. Fè on ti lélé pou Gaga vwè. Sa vé di ba kò a'w balan. Lélé, sa vé di osi rimé. Sa vé di osi ranmé. Pas an Afrik, pa ègzanp, ében, pa ni, nou ka fè distenksyon, pas nou konnèt, nou pran sa asi lang fransé. Nou ka di ranm é nou ka di kuiyè. Mé an Afrik, pa ni ranm, sé kuiyè. On ranm sé on gran kuiyè. Donk, lè ou ka asi on bato, ou ka ranmé, ében, ou ka lélé, ou ka lélé dlo-la pou avansé. Sé pou ki biten ni chanté-lasa, o lélé moliba makasi. Ki vé di, ranmé, ranmé, lanmè-la, rivyè-la mové, dlo-la mové, dlo-la lévé mové. oké? Olélé Moliba Makasi. Oké? Donk, lélé, rimé. Donk, ou pé di ou ka fè on ti lélé pou gaga vwè. Bon, vwala. Donk, nou ni son-lasa. Mé sa ka bay osi nosyon a échanj. Pa ègzanp, an lang djamsé, yo ké di tilè échanj. Tila an lang Béni, échanj. Tilé an yònoso, échanj. Walo, tili, sé on échanj. Piski komès, sé sa, sé on échanj. Sé on échanj. É donk, sé on échanj ki bénéfik pou yonn é pou lòt. Pas si nou ka kriyé komès lolo, sa vé di chak moun ka tiré kò a'y dafè adan. Chak moun ka tiré kò a yo dafè adan. Bon. Ében, sé pou ki biten, lè ou vwè on biten ka tonbé kon kann, yo ka di, ében, té ni sa kon tilili. Vwala, zò vwè mouvman-la, tilili, on mouvman a abondans. Nou ni osi non a sé pyès a lajan-la, pyès monné adan pòch a on moun lè i ka fè dézòd, yo ka di lajan-la ka fè tiling, tiling. Dakò? É sonjé ki adan lang, ében, ou ka vwè D é T, ben, yonn ka mofwazé adan lòt. É donk, kijan anglé ka di on vant oubyen on opérasyon a vant? Ében, yo ka di dealing, dealing, èvè on D. Mé pran D-lasa, mété on T an plas a'y, zò ka ni tiling. Dakò? Dealing, dealing, tiling. Donk, konèksyon-la èvè lang afriken-la la. Donk, ka nou pé di, sé ki nou ka rann nou kont ki si mo-lasa sé lolo, sa vé di ni on konsidérasyon nonm ni yonn èvè lòt. Pas lè ou ka doublé fonèm, ou ka mété on nosyon a égalité. É sé pou ki biten adan lang an nou, nou ka di, pa ègzanp, menm biten, menm bagay. Zò ka vwè nou ka mété menm, menm. Égal pyèt, égal mòdan. Donk, nou ka vwè, nou ka doublé pou di on biten égal. Ansanm, ansanm. Bita, bita. Zò pé pran tout ègzanp zò vlé. Sé toujou on nosyon a égalité. Ki vé di, adan sivilizasyon-lasa, tout moun sé moun. An pa pi ho ki on dòt. An sé menm ki on dòt. An ni menm kapasité ki on dòt. An ni menm valè ki on dòt. Donk, an ki jan an pé ka woté an tèt an mwen adan sistèm-lasa on lidé ki an pé soumèt on dòt douvan mwen? Awa. Awa. Sé asi baz-lasa, èvè on mo nou ka sèvi èvè'y isi Gwadloup, nou ka konprann ki konsidérasyon moun té ni yonn èvè lòt. Sistèm a ékonomi-lasa pa on sistèm a pwofitasyon, piski lo échanj, lo échanj. On échanj adan lé dé sans. Ki vé di nou ka bokanté. Sa nou ka bokanté la ni menm valè-la. Ni menm valè-la. Donk, vou ni menm valè ki mwen. É sa nou ka bokanté ni menm valè. Sé sa ki enpòtan. É sé sa ki entérésan pou nou vwè. Donk, lè nou konprann sa, ében, nou ka konprann osi pou ki biten tin dòt èksprésyon ki ka tradui égalité. Pas ni osi on kèsyon a résipwosité, an sé vou, sé mwen osi, o nivo a lidé, nou sé vou, sé mwen, é on lolo, sé on échanj, mé ki ka maké asi on akò. Pas fololo, fololo, sé non a flè, akò, alyans, maryaj. Nou sòti palé dè sa talè-la. Donk, dé moun ka mèt yo dakò asi on biten yo kay bokanté é chak moun dakò. Sé sa sa vé di. Donk, lè nou ka fè konmès, lolo, ében, nou ka bokanté dé biten ki ni menm valè é nou dakò, ni on akò anlè'y. É pou sa fèt, fò ni akò. Sé pou ki biten yo ka di kolé kolé. Pou dé moun vin twouvé yo kolé kolé, fò yo toulédé dakò. É sé pou ki biten powèt an nou, lè yo ka chanté, pa ègzanp, dé bèl powèm, dé bèl mizik, yo ka di, chéri, an ké kolé si ou, ou ké kolé si mwen. Anhan, an ké dakò pou kolé si ou, ou ké dakò pou kolé si mwen. Donk, nou ké kolé kolé. Donk, lè madanm ka désidé yo ka fè ékonomi, yo ka sanblé é yo ka di, monchè, nou kay fè on kalibouka, nou kay fè on tontin, nou kay fè on sousou. A, sousou. Sa vé di nou tout dakò pou nou ékonomizé ansanm, ansanm. É nou tout dakò, é alafen, pé ni yonn ki ké ni plis ki lézòt. Tout moun ké ni menm bénéfis-la. Sou, sou. Menm bénéfis-la. Bon, si zò vlé ni on lòt prèv a sa, nou pé pati adan on lòt dirèksyon. An zoulou, ében, non a zyé sé iso. Mé mo-lasa rivé an lang grèk. É an grèk, yo ka di iso. É iso, sa vé di ki biten? Égal. Égal. Donk, mi sivilizasyon afriken-la. Tout moun sé moun. Tout moun sé moun. Chak moun ni menm valè-la. Éfèktivman, nou pa fè menm métyé-la. Ni sa ka fè lapèch, ni sa ki ka fè lachas, ni sa ka planté manjé, ni sa ka tayé wòch, ni sa ka fè bijou, ni sa ka fè mèb, ni sa ki ka travay alantou a wa-la ka ékri, ni sa ki ka fè rityèl, ni sa ki labé, ni sa ka gouvèné. Gouvèné, sa vé di fourou. Fourou, sé gouvèné osi, sé non a wa-la. É fourou, sa vé di dirijé. Sa vé di kondui, dirijé. Sé pou ki biten an Almagn, chèf a Lalmagn, on tan, sé té Führer, le Führer. Dakò? Sa vé di le guide, le conducteur, celui qui dirige. Mi sé sa. Donk, zò ka vwè, pran asi nenpòt bout zò vlé, nou ka woutonbé si dé pyé an nou. Donk, asi baz-lasa, nou ka rann nou kont, éfèktivman, ki pansé é lidé a mété on moun an èsklavaj pé pa sòti adan on sivilizasyon ki ni mès é labitid-lasa é ki ni sé mo-lasa i ka sèvi èvè'y. Pas dépi ou mété sé mo-lasa dèwò, sa vé di, jan-la ou ka palé la, ja ka di kijan ou ka viv yonn èvè lòt. Yonn èvè lòt. Yenki gadé, lè an ka di zòt yonn é lòt. Jòdijou, zò ka santi on diférans. Tin yonn é tin lòt. Mé sav ki an lang éjipsyen, o komansman, yo té ka di yonn é yonn. Yonn é yonn. É dé pafwa, yo té ka di ki yonn, ki yonn. Dakò? Ki yonn, ki yonn. Sa, sé gramè a lang éjipsyen-la. Donk, lè nou ka di ki yonn, ki lòt, fò pa nou kwè sa sòti adan lang éwopéyen, sa sòti adan fransé. Dépi an Éjip, èksprésyon-lasa, konstriksyon gramatikal-lasa, ja ka ègzisté. Dakò? É yo ka di apré sa, ki wé, ki wé pou di ki yonn, dakò? É ki, ki, dakò? Sé konsa nou pé tradui mo-la, èksprésyon-lasa, ki yonn, ki lòt. Sa ja ka ègzisté. A ki yo, sa ja ka ègzisté. Mé ki biten sa la, mé kisa, mé ka kisa, tout sé mo-lasa, tout sé konstriksyon-lasa, ja ka ègzisté. É nou 4500 zan avan 2020. Omwen 4500 zan avan 2020. Donk, nou sav sa nou ka di, nou sèten sa nou ka di. Donk, sé sa nou té ka di pou jòdla. Nou ka kouté on bèl kout mizik, épi zò ja konnèt. Fò pa on nonm palé twòp, pas si i kontinyé palé, i pé rivé a manti. Donk, sé sa pwovèb Kikongo-la ka di. Donk, nou ka bout pou jòdi-la, sé sa. Nou kay mèt on kout mizik, é sa ki vlé kriyé nou pou di on biten, ou pé kominiké, oubyen patajé, oubyen pozé on kèsyon. Pa ni kèsyon kouyon, pa ni kèsyon tabou, pa ni kèsyon tèbè. Zò ka di, é zò ka mandé sa zò vlé. É si nou pa ni répons-la jòdla, nou ké ni on dòt jou. Donk, 05 90 54 10 10, lantèn-la, sé ta zòt. Nou ka kouté on ti kout mizik. Bravo, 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 misié Mamadi Keita. Non a mòso-la sé Konkoba, Konkoba, Konkoba. Mamadi Keita, ében, an pa sav si i sav ki, an réyalité, dinasti-la yo ka kriyé 19yèm dinasti an Éjip la, ében, sé dinasti a zansèt a'y, piski lé Ramsès sé dé Keita. É an ja èspliké ki Keita, sa vé di pran éritaj a'w. Pran sa ki ta'w, pran sa ki ta'w, éfèktivman. É sa entérésan kanmenm, dékouvè an sèten nonb dè biten nou pa té jen imajiné. A, aprézan la, travay ki fèt asi konésans a zansèt an nou ka mennen nou lwen, lwen, lwen. É nou pé pa imajiné jis ola aprézan nou pé fouyé. Pa ni pon koté aprézan ki ké rété kaché. Sa térib, mé sé konsa. Ki moun kontan, ki moun pa kontan, ében, sé konsa biten-la ka woulé. Jòdijou, ében, nou ni zouti, é dépi ou ni métòd-la, é ou apliké métòd-la, ében, ou ka fouyé, é ou ka twouvé, é ou ka konprann. É nou ké ay lwen. On lè, pou lè moman, nou ka palé enki sa ki andidan kontinan-la, en, pas nou ni on irjans pou nou pé sa koumansé èspliké sa ki ka rèvin nou dè dwa, ola i yé, é kijan pou konprann li, kijan pou analizé'y. Mé sav ki on lè, nou ké osi étidyé dé sivilizasyon ki sòti, ki té an Ewòp, é nou ké montré moun ki konèksyon yo ni èvè Lafrik. Piski lè nou ka di ki lòm, é la nou ka palé kèsyon a orijin a limanité, a pa yenki Afriken. Lè nou ka di ki limanité sòti an Afrik, é imanité-lasa pa té on imanité ki té tèbè é ki té san palé, ében, fò sa vérifyé osi adan lang moun ka palé dan lèmonn jòdijou. Donk, si yo ka palé di endo-éwopéyen é an ja di zòt endo, indo, indi, ében, sa vé di nwè. Ében, fò nou pé vérifyé sa adan lang-la, adan lang moun ka palé jik jòdijou. É donk, sa vé di nou pé rètwouvé tras a lé prèmyé zansèt a sé Éwopéyen-la. Oké? An di zòt kè, pa ègzanp, si zòt ay gadé adan diksyonè sanskrit fransé a misyé Gérard Huet, ében, zòt ké twouvé, èskizé mwen, en, an pa enmé tèlman déranjé zòt avè sé mizik-lasa, mé an ka pansé zòt ké konprann mwen. Zòt ké vwè, pa ègzanp, ki mo indi, yo ka di osi hindou an sanskrit. Sa ka nonmé, yo ka di'w sé lang a Sind. É ka Sind yé, yo ka di sé on péyi pa bò Lapès. É yo ka di, ében, hindou sé non a moun ki ka rété an péyi Sind. É yo ka di osi Hindoustana, pou nonmé Lindoustan, ki vé di Lend. Hindoustan, Lend. Donk, adan Indi, yo ké di'w kè Hind, Hind vé di Lend. É India, sé on mo sé Anglé-la té ka pwononsé, piski pétèt sé konsa yo té ka konprann mo-la. Yo té ka nonmé Lend, yo té ka di Hindia, dakò? Mé lè ou ka gadé adan lang afriken, mo indi, ében, zòt ké konprann. An sav sa ka choké dé pafwa, lè an ka palé di sa, piski a pa yo tout, mé on pati moun a kominoté endyèn an nou, frè é sè an nou ki sòti pa bò, zansèt a yo sòti pa bò Lend, yo ka konsidéré yo pa ni pon konèksyon avè Afriken. Ében, lésé mwen di zòt, an lang basa, hindi sa vé di nwè. An lang ekang, vin sa vé di nwè. Vin sé on évolisyon a hind. An lingala, mohindo sa vé di nwè. An lang kongo, pinda sa vé di nwè. Donk, dépi zòt ni hindi, hindi, hindi sa vé di nwè. Dakò? É donk, pa oubliyé, lè an ka di lingala sé mohindo, pa oubliyé ki yonn dé pi ansyen vil a Lend é ki sé té on gwo sivilizasyon, sé Mohenjo-Daro. Mé Mohenjo, sé Mohindo, ki vé di nwè. É Ndaro, dakò? Sé sa, pa egzanp, an lingala, yo ka kriyé Ndako, la maison, mé kaz sé péyi. Donk, Mohenjo-Daro, sa vé di la cité noire. La cité noire. Donk, anfèt, nou ni éléman pou sa. Nou ni éléman pou nou konprann. É donk, lè Éwopéyen ka di sivilizasyon indo-éwopéyèn, sa vé di sé sivilizasyon a lé prèmyé abitan a Léwòp ki té la, é si non a yo sé Indo, sa vé di sé té dé nèg, tou senpleman. Antouka, yo té ni on rèlasyon avèk koulè nwè-lasa, é a pa té on rèlasyon a mépri. Donk, 05 90 54 10 10, si zòt ni on biten a di, ében, sé le moman, sé le moman. Nou ka kouté on ti kout mizik ankò, piski nou ka ba zòt lè pou zòt pozé kèsyon a zòt é pou zòt réyaji pa rapò a sa nou di. Épi apré sa, ben, nou ké bout émisyon-la, épi nou ké rètwouvé nou pou pwochen niméwo an nou dimanch pwochen. A wè, sé ké konsa. Nou ka kouté on kout mizik ankò. A, sé tèknisyen an nou Pascal ki a la barre. Vwala. Wi, alò, nou té adan on bèl kout mizik la, mé nou ni on moun ka kriyé nou, alò, ben vwala. Byen bonjou, ki moun ki la? Wi, byen bonjou, Djolo, sé Moungano. Byen bonjou, Moungano. An té ni on ti kèsyon a pozé'w, paskè an té swété ou èspliké nou poukwa lè nou ka palé, vo myé tan nou di wou pran, wou vini, wou pati, olyé dè rèvini, rèpati, rèpran. A wi, ou ka pozé on bèl kèsyon. Ben, sa senp. An réyalité, si nou byen... Wi, wè, pa ni pwoblèm. Nou ka swété'w on bon jouné. Si vwè nou gadé, nou ké vwè, ében, ni on konèksyon ki fò ant péyi Léjip é lang an nou. Vwala, nou ni lé menm mès é labitid, nou ni menm pansé senbolik-la, é ni onlo éléman a tradisyon an nou, a mès é labitid an nou, nou pé pa èspliké si nou pa entèwojé mit a Léjip. É donk, adan lang-la, nou ka rann nou kont ki, pa ègzanp, adan lang éjipsyen, pa ni R. Pwononsyasyon-la, sé swa on W, le pli souvan fwa, sé on L ou on N. É prèmyé lèt ki ka disparèt adan mo fransé, lè zansèt an nou ka koumansé aprann fransé é abityé yo avè lang fransé, é kan mo fransé ka koumansé rantré adan lang an nou, lé prèmyé lèt ka disparèt, sé R. É pwononsyasyon a R la, sa ka chanjé. Donk, swa i ka pran on W, pa ègzanp, si ou vlé di an pran yonn, ében, ou pé di on R, ou ké di plito pwan, dakò? Donk, sé on W. Mé si, pa ègzanp, ou ka di, ou bizwen tradui attendre, attendre an lang fransé, ou ké di atann, ou ka vwè R la ka vin on N. Épi dé pafwa osi, ou la sa, ou la ki nou ka sèvi avè la pou di pwan, pou di pwennbik, pa ègzanp, pwennbik, ében, W la sa, ében, sé on dèmi konsòn, paskè a la fen a'y, dé pafwa moun ka pwononsé'y kon on èspès dè L, donk moun ka di on koul baton. É donk, sa nou ka rimaké, sé ki nou, nou alinyé asi modèl éjipsyen la. É kijan éjipsyen la ka tradui, pa ègzanp, répétisyon a on biten? Ében, i ka di wem, wem, ou wama, dakò? Wem. Ében, zò ka vwè adan, zò ni wou, é dèyè, zò ni on M. M la tonbé pou nou. Donk, nou, nou ka di wou, wou. Pas sé konsa zansèt an nou té ka di wou. Dakò? É sé poukwa nou ka di wou fè, wou palé, wou dansé. É kòm lang a zansèt an nou sé tchikam, sé poukwa an ka di ki nou ka viré palé lang a zansèt an nou, mé adan on lòt fòm, piski jòdi jou ni dé mo fransé nou tradui adan. Donk, nou ka wou palé tchikam san nou sav. Donk, nou ka wou tchikam. Sé poukwa non a liv-la, an maké la, sé Wou Tchikam. Bon. Donk, lè nou bizwen di nou ka wou fè on biten, nou ka di nou ka wou palé, nou ka wou chanté, nou ka wou dansé, nou ka wou ri, nou ka tout biten. Mé fransé-la, W la sa, ki sé on dèmi konsòn, ében, i ka koumansé modifyé é i ka vin on R. Sé pou ki biten fransé-la ka di reparler, rechanter, redire, refaire. Donk, sansé di, wou la pi ansyen, re la vin touvé wou la la. É nou, kòm nou ni on gwo léritaj a Lafrik, sa toutafè natirèl ki nou di wou. É sa pi natirèl pou nou di di wou. Dakò? Ki di re. Re sa sé on biten ki rivé pa ni lontan. Mé nòmalman, adan péyi-la, adan palé nou ka palé, ében sé wou. I wou pati. Kouté sé chanson-la, en. Si zò vlé ni on répons a sa, ay kouté chanson zansèt an nou, anfen, lé ansyen té ka fè adan lé zanné 50, lé zanné 60, lé zanné 70, lé zanné 80, é menm koumansman lé zanné 90, zò ké vwè sé wou yo ka di, re la poko rivé. É sé pou ki biten, dokiman mizikal, kòm moun pa ékri liv, woman é tousa adan lang an nou, sa sé on biten ki tou fré. Bon, fò nou salyé on moun kon Ti Malo, ki ka fè travay-lasa. On moun kon Ogis Mbitako ki ka fè travay-lasa. Fò nou salyé yo jòdla. Ében, sa ki nou ni pou témwanyé di sa, ében, sé lé chanson. Pa ègzanp, adan Goré, ében, yo ka palé di on chèf Wobouba ki té rivé trapé yo libèté, é yo viré ponyé'y, i wou chapé. Sé sa Jacob Desvarieux ka chanté. Donk, nou ni témwanyaj-la, i maké, é i maké la pou létènité. Donk, pon moun pé pa vin di nou sé pa konsa nou té ka di. Donk, Mougano ka di'w byen mèsi pou kèsyon-an. Ében, nou ja bout, en, jòdla. Nou bout, nou ké rèvwè simenn pwochèn. Ka nou ka fè? Nou ka kouté on tou piti ti gout mizik é nou ka vin di ovwa. Bon, nou ké fè konsa. Bon, woulé. Mizik-la ka woulé. Ében, nou rivé an fen émisyon nou. Vwala, nou ka di ovwa. Nou zòt té asi Renésans avè Djolo asi AIS Radio. Bon, téléfòn-la ka sonné toujou, mé bon, i bout, en, kanmarad. Nou ka rèvwè avè plézi simenn pwochèn pou nou débat asi on lòt tèm ankò, piski zò ka vwè, pi nou fouyé, pi nou chèché, pi nou ka twouvé, épi nou ka twouvé, épi nou ka jwenn pou timoun an nou osi pé nouri yo. Nou ka di ovwa é nou ké rèvwè simenn pwochèn. Oké, zòt té asi AIS Radio avè Djolo é zòt té ka kouté Rènésans, émisyon an nou otila nou ka chèché dékouvè konésans matématik, syantifik é spirityèl an nou. Oké, nou ka di babay.